Ng'eno. Ak meng'ik ab Ang'ata tugul, amache aleok poleni sana. Mutyo mising en kikoityo mutyo. Kokistukosi tugul kekas kit neu ni, makitaganu konyone, tos ip kinyon keter. Ongekere kokakoimenoto kot. Mae keleok kityo pole, kakibwone nyon keleok pole, ako kitonondisi tugul ak okwek kibagenge. Amotiny mosich wasiwasi en kandoinatet nebo bororiet. Kipsigis ketononi ko ki agenge kila. Ak bororiet tugul nebo Kalenjin kemi tugul ko kibagenge ak Kenya ne agenge. Karoker kabwa bichu ko kabwone en ng'oliondenonito. Hata mi nasema asante Bwana Haji kwa kuja. At least you've shown hiyo humility ya kuja kusikiza watu. Hiyo moyo eh, ni unique. Sijaona kwa wale, ma, wale wengine walikutangulia, na mi nafikiri hata Ng'eno anatambua hiyo eh? Sisi tunatambua because for you to come and sit here and listen makakoebit kiroker ake koebeit iman mi hakuna mwingine tumeona anas, ama anasikiza and you have spent time eh? You have spent time hata ulitutangulia tukiwa Nairobi ukaja tuli overtake nyinyi tu barabarani. Hiyo barabara ni mrefu pana sana. Aki overtake ni en oret tuli kokakonyo kaba moe kwendi mutyo nenyi. Kokakoit ako kakoib chechit. Kimoche kemwa ngo. Kimoche any ngunon what what the public is asking for is justice, fairness. And I think that is what the national anthem imeweka. Yeah? Haki iwe ngao na ulinzi wetu. That is all we are asking for. Mimi sitasema mengi because I can see the weather is changing na mpaka twende mbele. Kamache kityo hakikishanwa kole akimi tugul kibagenge. Oyoni kounoto? Ako kiketebi ak okwek kong'ete kong'ete kamoitu ra kikibwan ak Mheshimiwa Ngong eh, kosome ng'echeret netaa akoreb alak akoketyigei ngo kora akikaikaigei eh, ak tun kinyon keendelean tugul kibagenge anan nee ako nguni melelen kirostegei en bororietab Kipsigis ami kora eh, aboyot neo ngunon en bichu komaman kakokere cheechen en yu kokorongorek katoker agenge in katoker sowek kongoi ngoberurok kamuktaindet sowek sitokemi tugul kibagenge okot mwalimu netai eh Eh, mwalimu any iman boyondoni mwae si sibichu ketuiye sikiam ara eh kotakwarorwech anan nee okwek eh keribe nonitok kongoi en okwe biikab Ang'ata amun okose boisiek ako takomi taa boisiek kong'ololu ng'alek komabete emet neepchinitu wazee eh palipo wazee hapaharibiki neno eh Male wechokse en kijana kale kityo hapaharibiki neno ele mi boisiek ko murenik ko komayoche kora kotestai ko murenik anan nee okwek kotomi murenik komi ng'o yoche komi murenik situn koik akichek boisiek komwa chemwoe anan une ak keepchi lakini ng'oliot neletu ko nemwoe boisiek ko kongoi en boisiek chekakong'ololwech amache any aleok Poleni korchon tinye shida kot kemi tugul kibagenge ot bet betunikan kokaromwa kebwone. Mi mi ng'alek chekamil John Ngong en yu akongen kole mawolu amu mwanasheria. Ingen akine ne kole ane komawolu. O ane abure kityo kwenet karakas kityo lakini mawolu eh. Okasan no? Eh, ma, ma, mongen kityo ng'alecho. Kamwa kityo ale akere okas o. Werikan Koman makitiach kitiach e sheria chebo Kenya ko inoibu malalamiko keleni chito arorun yatemene kora iker kele mochobok kikoite kechengchi cherwokyin. Ko kirwokyi chekebore tribunal ak kochunda ko ko makituitosi yon kachunda tribunal ma echek ma JSC. JSC ko kikikoite ko yon kakochunda bichoto kelen atestai ak kasit Iya keleni kityo mat korikireu. Anibuch ko in ileni tatesai anan ne okwek omatoketan amwa ng'alek chechang komoche kityo ale tesetai emet ko agenge nebo emet eh ami yun a representeni public ami JSC a representeni the public kwa hivyo kokonom anyone nonyon ae biik sawa kityo yoto yon ki. Kiyoe che chekiyoe engo amoe chikamoe public ere nenye. Public komagokwegwa okwanywa komotinye ng'a mimi sina maneno. Biik chong'alale ng'alek kokwanani kogogoite koba parliament ak senate. Hawa ndio wata watanena na kufurugana na kufanya yangu ni eh, imewekwa nyororo na katiba ya Kenya. Kwa hivyo kotini tutawachia waamue vile wanaona ana komoche amwaita ano ebusaini yeah, bauno nito eh, lazima watende haki na wapee kila moja haki yake. Asanteni sana ngoberura Kamuktaindet kokaenage situn anyun besio machang Haya sasa, ongetach Mheshimiwa Senator, karibu. Bas eh.